TK Speaks. Bom dia Santiago, nhos korda Kel é jornal di bebé, nton informa Onti un dona ku banhera pexi Fiskal toma, kel li é nos fiskalizason Klasi nobri, ma nos guvernason Tene un pulítika pobri Undi mintirozu ganhas patenti Koitadu buru to dja sa raganha denti Xintadu ta spera kuza ki es prometi Bu vive sabi, bu ten ki entra na sistema Enkuantu ki rappers ta rilata so verdadi Na fundu so palerma Músikus ku talentu mo fitxadu Subi palku, dipôs ben di xoxa pa pagadu É un stória feiu pa CD ki lansadu Si stadu ka sta odja-nu Talentu ki ta txoma-nu Thugs roba kantu milhon Es fla ma é disviu. É verdadi dona kuza ki N sa fala N ka sa mintiu N sabe ma kel-li bu ka sabia Nos di séu ten un monti pusoris Ma é poku ki difende monografia É pur isu ki nos alunus ta finda ensinu sikundária Ma un konportamentu más pior ki kriansa di primária Nota altu modi ki ben kel ki é ómi Na bar troka di kopu I mininas na gabineti é troka di korpu Mininas ta kaprixa na imaji pode fika más bunita Afinal é pa ba studa ou pa pusoris ba konkista É pur isu ki nos liseu ka ta para gravidez Pusoris ku alunu na sala Inda é primeru ki ta fla ma fidju é ka di ses Kel-li ki nos sidadi Undi drogadu ta kumesa da-s otoridadi Justisa so pa ken ki ten kargu na sosiedadi Inpregu pa família konhesidu Invisti na justisa ma es propi ki é bandidu Alvês jovi ten mutivu di droga pamodi kuza faze ka ten Afinal é pa ke ki varedor di juventudi ten É so p'e faze bazofaria Pase na TV publika mintira Dja txiga tenpu di nu fla basta Koruptu bandidus di guvernason pa afasta 16 anu di puder Inpregu so pa ken ki es kizer Ki tipu prizidenti nu tene Pa más nu paga é povu ki sa debe Santiagu si bu ripara pé sai kabesa un kuza feiu Kes poku ki es ta faze ma batota ten ki sta na meiu Ma kel-la sukundidu tras di porta I nen es mé ki nu ta ba vota Nu pensa nu fla dja sta bon Nu djunta vos nu fla baxi korupson No joven ki ten ki muda es sistema Dja sta bon di mesmu lema Dja N sta fartu di dilema Benvindu a téra undi Kámara Munisipal ten más funsionáriu ki trabadjador Undi ten saláriu pa algen xintadu ka ten apoiu pa agrikultor Undi konhisidu prizidenti ten 3, 4 inpregu Enkuantu ki stranhu xintadu na kaza ta txupa dedu Undi ten munti xefi variadoris ma é poku ki é lisensiadu Nu fla viva Santiagu na altura Ka ten vós, ka ten valor a kultura Sidadi atrazadu inda nu sta na kalseta Dinheru é so p'es kume mudjeri p'es fá trósa p'es ganbeta É verdadi, Kámara Munisipal devia tinha variadoris di mudjer rejistadu Txiga noti, roda na karu di stadu Deta ku mudjer di koitadu ki fronta é guarda Siguransa sosial dja fika so farda So po nariz na farinha N sa meste fala ku prizidenti Ma fladu inda e ka txiga Kel é jornal di Santiagu informa Dja nu kustuma tonba Ma des bes é guvernason ki ta ronba.